Ahakoa ngā taukumekume mō te pire takutai moana, ka noho tonu mai te whakapae ka oti wawe i tēnei kāwanatanga taua pire te whakamana. Kei te tautoko te Rōpū Torangapū Māori me United Future i te pire, nō reira kei te kāwanatanga ngā nama. Hei tā ētahi, e maki hohoro ana te kāwanatanga ki te whakamana i te pire, me te aha ahakoa ōna rerekētanga, Te āhua nei e kore tonu te iwi Māori e tino whai hua. Ngunguru ana te kaupapa takutai moana mō te whitu tau neke atu, tuatahi i raro i a Reipa, ināianei i raro i a Nāhinara me ngā āmine mai a te Pāti Māori. We put our trust in the Māori Party to to deliver us a just outcome. and they have not. Kei te keokeo o ngā tautohe i noho pātata atu te mema i tino whakahē i te pire ki te Minita i te kawe mai i te pire ki rō whare. The legislation was, and I believe in good faith, aimed at securing an enduring resolution of this vexed issue. Engari ko te pātai tonu he aha ngā hua kua puta mai ki te iwi Māori. Kua whakapānuitia te mana whakahaere kei te Karauna. ā, kua whakawai korohūtia te tū o te ao Māori, arā noa atu te tikitiki o te taiapa hei peke mā te iwi Māori kia taea e rātou ki te kōti. Tērā te hīkoi o te tau 2004, me ahakoa he iti te takahitanga i te rā nei, he pounamu tonu te kawe i te ngako o te whawhai. It's more disappointing because of that this time round. Tā te rōpū kākāriki he whakautu tonu kai te haere. Whānau who are making their way through the country to demonstrate their opposition to this bill deserve an answer. Heoi, mō te nuinga o te āpitihana kua noho te takutai hei papa mō ā rātou kēmu tōrangapū. A fig leaf for the National Party to hide the fact that they promised one thing and they delivered something totally different. The Prime Minister promised that this bill would not proceed unless it had widespread support. Ko te nuinga o te ao Māori ka nui tō rātou hōhā ki tēnei pire. Tatari ana rātou kia ngahoro mai ai ētahi tauira, ētahi hakaaro whakahihiko mai te Pāti Māori mō ngā take e pēhi a tātou te iwi Māori ia rā. Ka mutu e kore e taea te karo. Kai reira te ia o te whakaaro mō tēnei pire, he aha te hē o te āta haere kia whakamana? Jasmine Pearson, Te Karere.